Hai semuanya, kali ini aku mau bikin ramuan untuk meredakan batuk. Biasanya batuk itu kalau sudah lebih dari 3 hari akan terjadi nyeri akibat peradangan. Sebelumnya siapkan bahan-bahannya terlebih dahulu. Bahan ini sudah dicuci bersih. Ini adalah serai, kencur, jahe, kayu manis, daun jeruk purut, garam, dan gula aren. Pakainya gula aren ya, jangan pakai gula pasir. Soalnya kalau gula pasir itu akan menambah batuk. Diiris semua ya bahan-bahannya, kecuali daun jeruk purut. Tapi bagi yang ingin menumbuknya itu bisa jauh lebih baik lagi ya, supaya lebih halus kan. Sudah selesai mengiris kencur dan jahe serta memotong batang serainya. Sekarang saatnya menyiapkan air untuk dididihkan. Airnya sudah mendidih, sekarang saatnya masukkan semua bahan. Nanti direbusnya hanya 2 menit saja. Campuran semua bahan ini akan meredakan batuk dan membuat tidurnya menjadi nyenyak. Ini adalah pengalaman pribadiku sendiri yang udah sering aku praktekkan. Semoga bagi yang sedang batuk dan ingin mempraktekannya juga ada perubahan dan lekas sembuh.